Wadidaw, lihat teman-teman, kakak menemukan ada sebuah mainan hewan di sini. Widih, widih, lihat ternyata di sini terdapat ada seekor kucing teman-teman. Widih, widih, kucingnya berwarna putih, sangat lucu sekali ya. Wah, bagaimana kalau kita bawa pulang saja ke rumah teman-teman? Seperti biasa ya, buat kalian yang belum subscribe channel YouTube-nya kakak, jangan lupa di subscribe dulu. Let's go, kita bawa pulang mainan kucing ini.